Estoy trabajando en turismo de intereses especiales, principalmente de observación de fauna marina. El tema de relacionarme con personas, convivir la naturaleza en pleno, en vivo. Después conocimos el tema de las ballenas y ahí me di cuenta que en eso tenía que trabajar. For me here to have the driest place on earth, the Atacama Desert, and this incredible Pacific coastline with the most productive marine current in the world is fascinating. Es de harta responsabilidad porque tenemos que velar por el cuidado del medio ambiente principalmente y además por el cuidado que se tiene que tener con la fauna marina, que gran parte de ella está en peligro de extinción. I'm an oceanographer, so I came to explore this amazing coastline, these 4,000 kilometers of coastline of the South Pacific. I was going to come for 5 months, and I've been here for the past 10 years, working up and down the coast of Chile. Al ver una ballena, o con solo hecho que esté respirando esa ballena, es algo que te llena, que te deja una sensación de paz. Eso es. I haven't seen very few places in my life like this. And I came here for an adventure, and that's what I got. Hay un tema de emoción, cariño por esta zona, cuidado y el respeto.